Bawipa nang ca nun ka duh. Siseh ka nun ka zoh i na ca zumtlak si a har. A chambau mi ka nun hi mi ta na ka tling lo. Bawipa nang ta lo in cun ka nunnak tha a ba. Kan herh Bawipa, na kut ka chan law, Lianngan bik Bawipa, na thiang thlarau in ka hruai. Tlinglo sihmanhning, tlintertu Bawi na si. Kan lei na ṭan caah ngangamnak ka ngei. Ka kal lai Bawipa, na rian thiang lawng ṭuan ka duh. Siseh ka nun ka zoh i sungzatlaknak lawng a tam. A derthawmmi ka nun hi rawhnak hmun a phan ṭheo tawn. Bawipa nang tel lo in cun ka thazaang a um lo. Kan herh Bawipa, na kut ka chan law, Lianngan bik Bawipa, na thiang thlarau in ka hruai. Tlinglo sihmanhning, tlintertu Bawi na si. Ka lei na ṭan caah nangmah ka ngei. Kan zulh lai ka khamtu Bawipa, na duhnak tuah cu ka lawm hna. Cross in khenmi na kut nem in caan dongh tiang na ka hruai lai. Kan herh Bawipa, na kut ka chang law, Lianngan bik Bawipa, na thiang thlarau in ka hruai. Tlinglo sihmanhning, tlintertu Bawi na si. Kan lei na ṭan caah hnangamnak ka ngei. Ka lawm Bawipa, na ka kaltak lo. Lianngan bik Bawipa, na ka umpi zungzal ko. Misual bik sihmanhning, ngaithiamtu Bawi na si. Ka lei na ṭan caah hnangamnak ka ngei. Ka lei na ṭan caah hnangamnak ka ngei. Kan pumh hram kan thawk hna lai. Hmasa bik ah Baibal ca kan rel ta lai. Moses nih Israel mi vialte cu a pumh hna i hihi Bawipa, Bawipa nih tuah awkah aan fialmi hna cu a si. Niruk chung nan rian kha nan ṭuan lai, sihmanhsehlaw ni sarih ni cu nan caah nizarh a si lai. Bawipa, Bawipa sinah pekmi dih ni, din ni a si. Cu ni i rian a ṭuanmi paoh cu thah a si lai. Din ni ah cun nan inn chungah mei hmanh nan kau lai lo, a ti, tiah a ti. Kan zapi thlacam hna sih. Bawipa kan Pathian zarkhat chung kan lungtluan vialte ah ram na kan hruai i Bawipa kan taksa kan pum him tein na kan chiah cu lawng si lo Bawipa kan nunnak kan thaw zong na kut thiang cungah him tein na kan chiah caah Bawipa kan Pathian na cung kan lawm hringhran na ka dawt dak ruah tikah hin a thuk in a sak hringhran ko. Bawipa kan Pathian ICBC hi a thawknak ka in nihin ni tiang lam na kan hruai i Bawipa cu na lam na kan hruainak chungah cun Bawipa zor le silon Bawipa ṭhancho nak in lam na kan hruai. Bawipa na cung kan lawm tuk hmailei zong ah hi bantuk in nangmah nih lam kan hruai zungzal law Bawipa na hi lam na kan hruainak zong hi a thei hnga zungzal mi chung Khrihfabu kan siter ṭhan. Bawipa nihin kan i pumhnak kan hramthawk kan lai a dongh tiang nang nih kun pi ṭhan law kan caah daihnak hnangamnak kan ti caan ṭha kan hmanter ṭhan ko tiin khamtu Bawipa zaangfah kan i hal kan biakmi kan Pa kan Pathian. Chan chan thang sung lai kan zaangfah i nunnak damnak in pe ṭhantu kan biami kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tucaan ah cun ka zaap te dir khomi pa kan rak dir hna lai le chim sak kan i sawm hna. Pakhatnak bik ah thlarau mei al ti si lai. Thlarau thimi hna an hung tho ṭhan cang. Ṭemṭawmmi hna zong an hung ra ṭhan cang. An thluahmah i na kang cang sunparnak mei ah. Thlarau mei an kang cang seh. Taksa sinak siang ti seh. Pennak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak siang ti seh. Ṭhangnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau ṭhangnak mei a hung kang ṭhan cang. Hmunkhat hnu hmunkhat a kang thluahmah cang. An thluahmah i na kang cang sunparnak mei ah. Thlarau thimi hna an hung tho ṭhan cang. Ṭemṭawmmi hna zong an hung luat ṭhan cang. An thluahmah i na kang cang sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak siang ti seh. Pennak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak siang ti seh. Ṭhangnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak siang dih seh. Remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak siang dih seh. Ṭhangnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Hruai a ton caan ah kan Damlonak ka ton caan ah ka fiang Bawipa ṭha zungzal a piak Bawipa. Kan caah hin a fale cung hmanh sian lo ngei lo in a kan pek siang cu. Ngaihchiatnak ka ton caan ah ka lung ko zeitintiah mi hnemtu a ka siter. Lungkuainak ka ton caan ah a ruah caan Bawipa ṭha zungzal a fale kan caah hi zeithil paoh hmanh hi kan ca ṭha ding in a kan sersiam piak. Bawipa ṭha zungzal vawlei hi kan caah hi a fale chung hmanh sian lo ngei lo i a kan pek sian cu. Bawipa ṭha zungzal a fale kan caah hin zeithil paoh hmanh hi kan ca ṭha ding in a kan sersiam piak. Bawipa ṭha zungzal vawlei mi kan caah hin a fale chung hmanh sian lo ngei lo in a kan pek siang cu. Sermi thil vialte a ngeitu liantu vawlei semnak kong A ngeitu lianngan bik chimnak zik ngeitu minung lam hmuhsaktu vawlei semhang in lianngan bik ko pennak cung sang bik a zik ngeitu khuaruahhar thil vialte hna an sem hna nih rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailam thing cungah an khenh chih ka ca na thi hlawtmi hna rak si misual na lam chi. Ngaihchiatnak kong he pehtlai in kan hnu zarh ah thanhmi a si nain a kum kong ah tlawmte ai luaimi a um deuh caah kan rak thanh ṭhan. Kan chungtel Pi Ṭial Hup le Pi Tawk Hnem, Pu Tluang Or i a nupi hringtu a pa, an pa Pu Huat Tling kum 94 nih hi vawlei nunnak in a kan ṭhen i January thla ni 16 thong hnih le kum 22 ni ah khan an khua Hniarlawn khua a kan liamtak. Khrihfabu nih kan ngaihchiatpi hna. Culawng siloin Khrihfabu min in thlacamnak le chungkhar sinah hnemhnak zong program neihpi an si. Bawipa nih an retheihnak, an ngaihchiatnak, an tuarnak ah hnemhnak pe ko hna seh ti zong kha hika hmun hin thla kan campiak hna. Nihin chun ah kan pastor in charge pastor Reverend Tluang Thang cu Mara Christian Church of America nih thawngṭha chim an fial caah cuka cun thawngṭha chim in a kal i nihin hi kan sinah a um lo. Culawng siloin kan secretary, kan church secretary Reverend Lal Cung Oi zong a zaw i COVID positive a si ve caah sibawi te nih ninga chung quarantine in um ding in an ti caah nihin hi kan sinah a kan telpi khawh lonak a si. Cun hmaizarh a biapi ngaimi a si caah zaangfah tein lungsau tein rak kan ngeihpiak hram u law Hmaizarh January thla ni 30 hi bupi tonnak general meeting kumkhat voikhat tuahmi kha a um ding a si. Cu ahcun report peknak um ti loin report kha khika khin a cauk in timhtuah a si i hi cauk te hi nan chuah pah ah i lak cio dingin kan in sawm hna. Culawng si loin nan va rel lai i report kha a hmun ah pek a si lai lo caah hal ding nan duhmi biahalnak tete kha nan rak i chinchiah cia lai i hmaizarh pumhnak nan rak chuah tikah cu biahalnak te he cun nan cauk te kha nan rak i ken ṭhan lai i hika hin general meeting tuah a si lai. Tipil a ing ciami paohpaoh kha full member a simi paohpaoh i tel dingin zaangfah kan in nawl hna. Kan bylaw ningin 20% tel lawngah general meeting hi tuah khawh ding a si caah zumtu nulepa u le nau hna zumtu kan si bantukin Khrihfabu chung kan um tikah kan ṭuanvo kan tuahmi kan tuah dingmi rian a simi a si caah cu rian cu kan zapi tein tlamtlinter khawh i zuam cio hram hna usih ti kha ka hin nawl kan in duh hna. Cun Zarhte ni khi leadership training a um lai tiah rak thanh a si. Hmaizarh zarhte ni khi thla ni 29. Sihmanhsehlaw general meeting tuah hmasa loin tuah awk a ṭhat deuh lo caah hruaitu thar cawnpiaknak leadership training kha a um rih lai lo. A caan a rem tikah thawng thanh ṭhan a si te lai ti zong kha hika hmun in thawng thanh kan in duh hna. Cun nubu kong he pehtlai in zarhchiar te zarhte ni ah thlacamnak hi Khrihfabu pi thlacamnak nubu nih hruaimi program a si. Nihin ni tiang a kal khawhnak zong hi kan nu le hna ṭhawng ngai in thazaang nan chuah caah a si. Nan cungah kan i lawm. Kan tuah peng ko. Pathian sinah pum ap a duh vemi le Bawipa he chawnhbiak a duh vemi chungkhar caah Khrihfabu caah thlacam a duhmi kan zapite kan pale zong kan in sawm hna tel khawh i zuam cio hram hna usih. Culawng si loin nubu bupi tonnak zong kha February thla ni 20 ah tuah ding a si lai caah nubu kan ti tikah hin va a ngeimi lawng si loin nu rianṭuannak ah tel a duhmi paohpaoh nungak nan si zongah tel khawh a si. Culawng si loin va a ngeimi, cun fa a ngei ciami, a ngei rih lomi tar tiangin sawm nan si. Hi ni ah chuncaw timhtuah piak a si lai. Nubu zapite, nu zapite i tel ding kan in sawm hna. Cun CE lei in thawngthanh an duhmi a um i Family Connection tiah chungkhar pehtlaihnak caah cate email in thlah tawn a si. Cu email cu print i kan fale sinah kuat a si tawnmi kha kan fale sinah kan kua ti hna lo tiah an ti. Caan print mi te cu hallway ah a um i ai lak duhmi nu le pa nan um ahcun chuah pah luh pah ah i lak khawh si. Email tu in cun kan thlah peng lai tiah thawng in thanh hna. I a donghnak lei ah kan hawi pakhat India ram Nagaland in Taylor University ah college kai ding in a rak phanmi Manantila Jamir a um i cucu introduce kan van tuah ta lai. We have a special guest today. If you don't mind, can you please stand up? Lunglawmhnak ah kan kut beng hna usih. We wish you all the best in your study. May God bless you. I atu keimah ka dih hin mino lei in thawng thanh ding a um caah mino nih thawng an thanhnak rak si te lai. Tampi kai lawm. Tu bantukin mino pawl thawngthanhnak caan na kan pek caah kan i lawm. Direct in kan kal le atu February ni 14 khi Valentine Day a si i ma cun February ni 12 ni ruk ni khi a chia i mah ah khin mino nih ka host in Valentine banquet tuah kan i tim couple caah maka zawn ahin nan hmu i makhan Facebook le Instagram le website dang zong khan kan chia i mah kan i tuah hnawhchannak a ruang cu Lai a hlei in Laimi kan nu le kan pa pawl nu nuva i kan i ṭhit um hnu hna in date hi kal a tlawm ngai. Research nih an chimmi cu nuva nih hin an i pehtlaihnak he nunter duh i ṭha tein i dawt lengmang nak ding ahcun zarhkhat ah a tlawm bik voi khat tel he dinner dinner night date date dinner night mah khi kal hau an te. Natin Laimi kan sining ahcun kum khat ah voi khat hmanh tuah lo zong khi kan um i a cheu cu ngakchia kong an i ceih na ma cu rian kong le tangka kong lawng i ceih te a si. Mah kha date khi ngeih caan um theng ti lo. Mah ruangah khan mah bantuk nu nuva ca khan special night in khan tuah a hlei khun in tuah kan duh caah khan mah he mino nih kan rak sermi a si. E nuva si lomi zong kha a ngah ṭhiam ko. Aman kha fangkul a si le fangkul a sinak a ruang he bupi nih budget tangka budget zong tampi na kan pek i free in tuah khawh ding zong a si na tein khan dinner night te pawl mah bantuk date he cu a sunglawimi a si caah khan biatak tein khan a kalmi zong nih khan i lak ve hna seh kan ti ruangah khan fangkul kha kan rak timi si. E hi kong he pehtlai in theih deuh nan duh ahcun ka zawn khin phone number khi Julie le Catin Rem sinah contact khawh a si ma cun a man vialte cu sayama Iang Iang ka youth director sinah khan pek khawh a si lai i maka zawn ah hin a hlei in vun nolh ṭhan ka duhmi cu mah hi cu ningzak a si ti phun zong khin ti liam hlah u law makha nuva a simi paohpaoh cu kal khawh i zuam hna usih. Makhan aho nuva dah thil dawh bik in a rak chuak timi laksawng a um lai. Macun game le hlasaknak pawl zong kha um le ICBC na kan ngeihmi hna aw ṭha ṭha zong kan kan rak sawm cang hna i a kan accept cang. E aho dah an si le timi kha cu nan theih te le nan rat tikah te mah kha rat khawh kha rak i zuam cio law February ni 12 zan zanlei nazi 4 in 7 tiang khi a si le nuva nuva kha a hlei in khan date night hei ngei kho hna si ti khan dinner ca khan tuah kan duhmi si. Contact duhmi cu Julie le Catin Rem sinah contact khawh si le kan i lawm. Thangṭhatnak le thiang sa ding kan zapi kan din hna lai. Bawi Khrih le Khrihfabu caah tiin a cakuat kan siangpahrang min thangṭhat seino thazaang in ṭuan cio i tim usih. Biatak le phungning ca le kan dir usih. Jesuh. Pawcawmnak kim in nifa rawl kan kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualkhawhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Baibal Cathiang ka van rel hmasa lai. Kuat hnihnak Korin a ngan pakua a hme paruk in pasarih. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte an zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi an zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Marka a ngan 12 a hme 44. Zeicahtiah midang nih cun an ngeih hlei kha an sanh. Sihmanhsehlaw hi nu hi cu sifak ngai a si ko nain a ngeihmi vialte kha a sanh dih. Nunnak ca i a hman ding tiang khan a thawh dih, tiah a ti. Thla cam hna sih. Van le vawlei zeizong vialte a ser i a lian a nganmi kan biakmi kan Pathian, na min thiang cu thangṭhat si ko seh. Sunpar lianngannak vialte nangmah ca si ko seh. Zarhkhat chung kan nunnak ah nangmah nih lam na kan hruai i na thluachuah za he damnak na kan pek i Kan ṭuan kan kawlnak cio ah na thluachuah za he lam na kan hruai caah kan i lawm, na min kan i thangṭhat. Tuzing zongah nangmah sinin kan hmuhmi thluachuah chungin kanmah le kan lungthin kan i thleh ning cio in na hmaika ah kan rak chuahpi ṭhan. Cheuhra cheukhat in siseh, sifak bawmhnak in siseh, Kanmah le kan lungthin kan i cheuh ning cio na hmaika kan rak chuahmi hi nangmah nih a thiangmi raithawinak bantukin kan cohlan piak law a let 30, a let 60, a let 100 tiang thluachuahnak kan pek piak law hi chawva hi sifak retheimi hna caah ṭhahnem santlai a si khawh nakhnga le a zawmi hna caah damnak a si khawh nakhnga le sualnak sal i a tangmi hna caah luatnak an hmuh khawhnak a si khawhnak caah le saltangmi hna nih luatnak an hmuh khawhnak caah le nangmah an hngal rih lomi nih nangmah an i hngalh i an i biak khawhnak ding caah hi kan chaw kan va hi thlua kan chuahpiak ko tiah zaangfah kan nawl. Tuzing caan ah na hmaika i kan rak chuahpimi kan chawva siseh petu kan lungthin kan dihlak hi nangmah nih kan cohlan piak law thlua kan chuahpiak hram ko tiin na Fapa Bawi Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan na sinah zaangfah nawl in thla kan cam ka biakmi ka Pathian. Cun ka tlau caan sau tuk cang rethei taksa thinlung thlarau aa zaw damnak ka herh. Khoi ah hin daihnak ka hmu lai? Leicung ah hmu khawh a si lo leirnak tei khotu cu Van siangpahrang Emmanuel Bawipa sin lawng hmu khomi nunhmun ka sual ngei-thiamnak kei ka hmu cang ka thangṭhat nunthar hmuhsaktu Hawi dawt na thilri Khrih sin chan cang law Amah sin lawng dinnak na hmu lai. Khrih tel lo ning hi a za cang lo maw? Atu ah hin Khrih cu pan cang law. Phorhlawtpi ding zeihmanh ka ngei lo e. Hi lei ah Tlamtling lo lei ah Bawipa thawng lawng in a si ko kan nun ngeitu. Thlichia nih ka nun kul hmanh Ka nunnak kul hmanh seh. Bawipa ka sinah um ka A um ka hnga. A ka kaltak bal lai lo. Van siangpahrang Emmanuel. Bawipa silawng hmu khomi nunhmun ka sual ngei thiamnak kei ka hmu cang ka thangṭhat nunthar hmuhsaktu Hawi tawn na thilrit Khrih sin chan cang law. Amah sin lawng dinnak na hmu lai. Khrih tel lo nun hi a za cang lo maw? Atu ah hin Khrih cu phan cang law. Sunparnak in a khatmi a nung Pathian ka chawnnak ka zeizong na si. Ka chawnnak ka zeizong na si. Ngam lungdeinak cu na sinah um. Na sinah um. Nang kan ngei hnu chun tlau a tling. Hermi le duhmi dam lo. Bawipa sin lawng hmu khomi nunhlun ka sual ngei thiamnak kei ka hmu cang caah ka thangṭhat nunthar hmuhsaktu. Hawi dawt na thilri Khrih sin chan cang law. Amah sin lawng dinnak na hmu lai. Khrih tel lo nun hi a za cang lo maw? Atu ah hin Khrih cu phan cang law. Nihin kan zapi hmunkhat te ah kan rel dingmi Baibal ca cu Jem cakuat dal khat caang khat in caang 11 tiang a si lai i kan hmuh ahcun kan zapi dir hna usih law hmunkhat a rel hna usih. Kan rel hna lai. Pathian le Bawipa Jesuh Khrih sal a simi Jeim nih vawleicung khuazakip i aa ṭhekmi Pathian mi kha kaan biakchawnh hna. Ka u le ka nau hna, nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah vanṭha ah i rel u. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei. Zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga A karlak ah ing kho loin um sual loin a dongh tiangin ing ko u. Sihmanhsehlaw fimnak a baumi nan um ahcun Pathian sinah thlacam sehlaw Pathian nih a pek ko lai. Pathian nih cun ahopaoh kha zaangfah ngai le siang ngai in a pek ko hna. Asinain thla nan cam tikah lungawṭawm lo tein nan zumh hrimhrim lai. Lungawṭawm in a ummi cu thlichia nih a choihmi rili tilet bantuk a si. Cu bantuk mi nih cun ka halmi kha Pathian nih a ka pek lai tiah aa ruah awk a si lo. Lungawṭawm in a ummi cu an i tinhmi ah khan an kal ciahmah kho bal lo. Zumtu sifak cu Pathian nih ṭhanchonak a pek tikah i lawm sehlaw, zumtu mirum cu Pathian nih ṭumchuknak a pek tikah i lawm seh. Zeicahtiah mirum cu ramlak pangpar a ṭilh bangin an ṭil lai. Ni cu a hung chuak i a linhnak nih pangpar kung kha a emh. A par cu a ṭil i aa dawhnak cu a lo. Cu bantuk te cun mirum mi cu hnahnok luri ngai in an rian an ṭuan cuahmah lio ah khan an lo ko lai. Kan zapi kan ṭhu hna lai. Kan dihlak Pathian sinah thla kan cam lai. Zeizong vialte a ser i a uk a zohkhenhtu kan biakmi kan Pathian hi na thawhṭhan ni sunglawi kan phanh hi nangmah dawtnak le velngeih zaangfahnak ruang a si. Na cungah kan i lawm hringhran ko. Hi na thawhṭhan ni thiang zongah nangmah thangṭhat ding le upat dingin Bawipa na biakinn thiang cungah minung hi zat kan ra. Kan sining, kan ruahnak, kan thinlung zeizong vialte kan i dang dih cio ko lai. Mi cheukhat cu Bawipa dam lo ruang le Bawipa Pathian zawtnak ruangah nangmah thangṭhatnak hmun ah phanh a duh nain a phan kho lomi zong an um lai. An umnak hmun kip cio in nangmah sin i thangṭhat le upat an in pek tik zongah Bawipa Pathian nangmah nih kan sining dihlak hi kan cohlang law na sunparnak caah ṭhawng chin lengmang in kan hmang law kan nunnak cu tharchuah ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian, hi na thawhṭhan ni thiang ah na sin i thlacam kan duhmi nangmah nih Bawipa Pathian na hngalh dih cang. Bawipa Pathian, hika hmun a phanmi vialte kan si ah, a phan kho lomi kan si ah, Khrihfabu chungtel dihlak Bawipa Pathian kan umnak hmun kip cio ah kan zohkhenh law Bawipa Pathian damnak, lawmhnak, hnangamnak he kan hruai cio sawh tiah na sinah thla kan cam. Sertu Bawipa kan Pathian, hi Khrihfabu ICBC zong hi a hram thawk in nihin ni tiang Bawipa nangmah nih na hruai bantukin hi Khrihfabu chungah chungtel ngakchia bik in upa bik tiang Bawipa Pathian cuti cun hmailei kar kan hlannak a kan hruaitu nangmah si zungzal ko law Bawipa na lianhngannak caah kan sining dihlak kan hmang zungzal ko. Hi Khrihfabu chungah hruaitu ṭhaṭha tampi na kan pek na cungah kan i lawm. Hruaitu hna zong nih nangmah hmai zoh in hi Khrihfabu kalpi i nangmah duhnak lam ah a kalpi ciahmah khotu kan pa le hruaitu an si nakhnga zong Bawipa Pathian an thinlung an ruahnak zeizong vialte tharchuah hna law khuakhan lairemi vialte cung zongah na minthannak ca siter ko. Bawipa Pathian culawng si loin Khrihfabu nih hmaizarh zongah Bawipa zapi tonnak bupi meeting tuah a tinhmi zong Bawipa Pathian nangmah nih Bawipa a ṭha rem na ti si ahcun Bawipa Pathian hika hmun a tlamtling tein kan tuah khawh nakhnga na sinah thla kan cam. Bawipa Pathian hi Khrihfabu chungah chungtel dihlak lawng si loin committee le department tampi zong na kan pek kan i lawm. Bawipa hi department le committee hruaitu vialte hna Bawipa an thinlung ruahnak chung zongah khuakhan le relmi hi nangmah minthannak ca siter ko tiah thla kan cam. Hi Khrihfabu chung zongah Bawipa a dam lomi zong an um lai. Bawipa Pathian an dam lonak kip cio ah ini aa cawng hrammi si hna seh. Bawipa Pathian sizung zongah a phan mi an um kho kan thei hna lo. Sihmanhsehlaw nangmah tu nih a dam lomi vialte cungah atu theng ah phuang in damnak thluachuah thar an hmuh khawh cio nakhnga nangmah nih lam hruai ko hna tiah kan i nawl. Culawng si lo Bawipa Pathian Kawlram ah Jessica pu zong Bawipa Pathian Pu Khar Nawn a dam lo i Mandalay a kal ti thawng kan theih. Atu ah sizung ah aa thlop cuahmah lio a si. Hi zong hi nangmah nih umpi law Bawipa Pathian Doctor te nih an zohkhenhnak le aa thlopbulnak ah Bawipa a ca a ṭha bikin nangmah nih khua khan piak law damnak ṭhawnnak thar a hmuh khawh nakhnga Bawipa na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian kan Kawlram pumpi ca zongah na sinah thla kan cam. Bawipa rai le ral lakar khua sami kan si lio caan a si bantuk hin Bawipa Pathian harnak a tongmi vialte hna zong Bawipa nangmah nih umpi ko hna law cuticun Bawipa kan Kawlram caah Bawipa Pathian dothlennak tuah in Bawipa nunnak thap in rian a ṭuanmi vialte hna zong nangmah nih umpi ko hna. Bawipa Pathian ralkap thinlung zongah rian na ṭuan i Bawipa Pathian harnak petu si ti loin Bawipa Pathian ram le miphun caah cuti cun an thinlung na thlen hna i Bawipa hmailei ah thluachuahnak lam ah Bawipa hmunkhat ah rian a ṭuanṭi tu si nakhnga zong Bawipa Faro siangpahrang thinlung hmanh kha tuk a khawngmi ti bantuk na nemter bantukin kan Kawlram i Bawipa tu lio ralkap hna lungkhawng an ummi vialte zong nangmah na ca cun a har lo ti bantukin na nemter. Cuti cun kan ram ah daihnak le remnak thar a um khawh nakhnga ding caah khuakhang laireltu nangmah rong si hram sawh ko tiah na sinah thla kan cam. Lianngan bik kan Pathian hi America ram kan umnak ca zong a thla kan cam. Hi ram zong Bawipa nangmah mithmai zoh le na bia in Bawipa Pathian thonghmi ram a si bantukin nangmah bia in Bawipa an kan hruai chinchin i cuti cun na sunparnak langhtertu a herhmi vawlei cung ram Bawipa Pathian bawm bawmtu dingah nangmah nih thluachuah zungzal ko. Hruaitu vialte hna zong nih nangmah bia in kan hruai cuti cun na sunparnak langhtertu ram ah nangmah nih ser zungzal ko ti thla kan cam. Bawipa Pathian Laimi Khrihfabu a bikin Indiana Laimi mi tam bik kan umnak hmun ti si caah hika hmun i ummi vialte Indi a cozah pi ca zongah thla kan cam. Bawipa Laimi nih an ca tuahpiak khomi kan ngei lo. Sihmanhsehlaw an kan zohkhenh an kan dawtnak cungah kan i lawm. Kannih Laimi zong nih Bawipa hi ram ca Indiana state ca lawng si lo America ram ca a ṭhahnemmi le Bawipa Pathian hmailei kan kar hlannak cu kan ti khawh tawk in hi ram ca thluachuah phortu kan si ve khawh nakhnga Laimi vialte zong kan umnak hmun kip cio ah Bawipa nangmah lam kan hmuhsak law pawngkam minung ca le Bawipa Pathian umnak state caah Bawipa lurit hnahnawhnak chuahpitu si loin thlacammi le nangmah sunparnak a langhtertu kan si nakhnga kan nunnak kan zeizong vialte thar kan chuah law cuticun kan zaangfah ko tiah thla kan cam. Lianngan bik Bawipa kan Pathian, nihin na thawhṭhan ni sunglawi ah nangmah min thangṭhat ding i Bawipa hika hmun kan i pumh tikah kan caan hmannak vialte Bawipa Pathian nangmah nih na kan hruai bantukin a tang rihmi kan caan zong nang nih kan hruai hram rih law kan dirpi rih ko. Bawipa Pathian hi Khrihfabu chung zong hin Bawipa Pathian na sal Reverend Tluang Thang zong Bawipa Pathian atu Mara Khrihfabu ah nangmah thawngṭha phuangin caan a hman cuahmah lio si. Nangmah nih umpi law Bawipa Pathian a hmurka na hman i cuti cun nangmah bia phuanmi hi a thei ngaitu vialte caah Bawipa thlarau nunnak tirawl a can khawh nakhnga a thar in hmang ko tiah thla kan cam. Bawipa Pathian kan secretary zong Bawipa Reverend Lal Cung Awi a dam lo nangmah nih umpi law damnak thar run pe ko. Bawipa Pathian hi zawtnak in a dam i cuti cun hmailei zongah Bawipa hi Khrihfabu caah hman na duh ning na hman ṭhan i cuti cun Bawipa Pathian nangmah sunparnak caah lianngan chin lengmang in Bawipa Pathian na hmanmi si hram sel a zawtnak vialte damter ko tiah thla kan cam. Lianngan bik kan Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu chungin chungtel vialte hna rian a ṭuanmi hna nih an rianṭuannak kip cio hlawhtlinnak thluachuah pe hna law Bawipa Pathian cuticun an umkal chuah luhnak him le dam tein zohkhenh cio ko sawh hna. Bawipa chungkhar cio ah ngandamnak nangmah nih kan pe ko. Cun Bawipa mino tampi siang na kai liomi zong na kan pek caah kan i lawm. Mino vialte hna zong nih nangmah ṭihzahnak le nangmah theibu rian an ṭuan siang an kai i cuticun hmailei ah Bawipa nangmah caah par ṭha bantuk na par pengmi mino an si nakhnga nangmah nih hruai ko hna. Bawipa Pathian siang nan kainak zongah nangmah min in Bawipa fimnak co hna sehlaw cu an cawnmi nangmah ca le na Khrihfabu le miphun ca tiang bochan tlakmi mino ṭha ṭha hruaitu ṭha ṭha an chuah khawh nakhnga zong nangmah lila na hruai ko hna tiah thla kan cam. Cun kan fale Sunday school a bikin Bawipa Pathian nangmah nih an cacawnnak cio siseh a bikin Sunday school an cawnmi zongah na bia chimtu sia siamah te nih an chimh hna an cawnpiakmi hna zong nangmah nih an thinlung a catlap ah na ṭialpiak hna i an nunnak lamhruaitu na bia a si i an nunnak cawmtu na bia a si khawh nakhnga nangmah nih sia siamah te hmurka hmangin le Bawipa Pathian kan fale thinlung on ning cuti cun nangmah lila Thiang Thlarau rianṭuantu rong si ko tiah kan in nawl ko. Hmailei zongah Bawipa hruaitu ṭhaṭha nangmah aan lawmhtertu, Bawipa chungkhar nu le pa lawmhtertu, miphun a lawmhtertu le Bawipa Pathian miphun caah thluachuah a phortu fanu fapa tampi an si khawh nakhnga nangmah nih Bawipa Pathian umpi ko hna. Bawipa Pathian atu ah kan pawngkam kan kiangkap ah zawtnak Bawipa ṭihnung a karh ngaingai lio caan a si. Sihmanhsehlaw hi zawtnak hin Bawipa Pathian na fale kan hum hram law cuticun Bawipa Pathian zawtnak kan dihlak cungah Bawipa Pathian a ron rat sual lo nak hnga na fale kan aunak aw a si. Bawipa Pathian a zawmi ni kha zong an um hmanh ah a rauh hlan ah damnak an hmuh cio nak hnga nangmah nih hruai ko hna. Nihin ni kan in thangṭhatnak chungah a bikin Bawipa Pathian na bia kan theih laimi na salpa zong nangmah nih hmurka hmang ṭhan rih. Aa timhtuahmi cungah nangmah thluachuah um seh law a thei ngaitu vialte kan ca zongah Bawipa lei ṭha ah a khomi thlaici bantukin Bawipa Pathian kan nunnak ah a ṭhahnemmi na bia a si nakhnga zong nangmah nih hmang ṭham ko tiah kan in nawl ko. Kan in hal phak lomi, kan chim phak lomi, kan herhmi vialte cungah thlua kan chuahtu nangmah rong si ko. Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. cang. Khua a dei deng cang. Jesuh Khrih rat tik ah nang nai tel lai maw? Maw ka dawt bikmi khai ah dah na um? Thimfua le lungsau tein an hngak ko. Khua tlai hlan ah rak pan ve cang mu. Khua na tlai sual lai, eh, rak pan ve cang mu. Vawlei kaltak cu kan ngam hrim lo ee. Sifa lai rua ah maw kan ngam hrim lo ee. Vanram nuam ah khin kan tling kho hnga maw? Tuarnak tel lo cun mi kan tling kho lai lo. Maw ka tuah bikmi khai ah dah na um? Thimfua le lungsau tein an hngak ko. Khua tlai hlan ah rak pan ve cang mu. Khua na tlai sual lai, eh, rak pan ve cang mu. Mithiang mi hna cu van ah kan leng lai, Khrih he kan leng lai, eh, hla kan sa lai. Tihal le rawl ṭam a um ti lai lo, kan ṭahnak mitthli eh a hul dih cang lai. Maw ka tuah bikmi khai ah dah na um? Thimfua le lungsau tein an hngak ko. Khua tlai hlan ah rak pan ve cang mu. Khua na tlai sual lai, eh, rak pan ve cang mu. Mitthli he kan sawm, oh, rak pan ve cang mu. Pathian sunparnak co ko seh. Kan zapi te thangṭhatnak le thiang san in kan dir ṭhan hna lai. Khrihfa tho u i ti hlah, ṭan a kan din tak lai maw? A nawl a kan pek lio ah kan ṭhu sawsawh ko lai maw? Kan law ṭuan hram thawk cang hi, kan law ko. Pathian nih lam a kan hruai i zarhkhat chung atu bantuk nithiang ni ah dam le lawm tein hi biakinn thiang in siseh cun online zong in siseh Pathian thangṭhatnak caan kan hmuh hi a si. Nundamnak a kan petu, lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat um ko seh. Nihin hi kan ṭuan hawi simi a pengpa thawngṭha chim ding a si nain thlacamnak zongah kan vun theih cang bang khan COVID tlangrai nih a vun phak ve caah zarh laklawh in khan leng chuah awk vun i ralrin deuh a hauh caah lakhruak in keimah amah ai ah ka vun dir a si ti te vun in chimh hmasa kan duh hna i zeidang hlan ah bulletin in an hmuhmi tlangtar zong kha vun remh ko u law kan tlangtar cu Jesuh tukforh innak timi Matthai a ngan pali a hme pakhat in pahlei khat zawn kha a si lai. Jesuh tukforh innak timi zawn kha a si lai. Hihi caan tam nawn lak i si khawh ahcun hmaitonh zong in Bible study bantuk ah khin i ruah i thazaang lak ṭi awkah khin a rem ngaimi a si. I caan tawite chungah a si khawh chungin a tawinak in kan vun zoh lai i thazaang lak ṭitu kan i zuam hna lai ti te kha vun in sawm kan duhmi hna a si. I kan fale mino hna hika i a kan telpimi an um pah caah hika han PowerPoint zong in outline zeimawzat te an vun kan tarpiakmi zoh pah khawh si lai i kan dihlak thazaang lak ṭi ding tuah vun in sawm kan duhmi hna cu Jesuh tukforh innak ti zawn hi a si. Bible hi dihlak in ka rel ti lai lo. Pakhat hnu pakhat in zoh khawh kan vun i zuam lai i zeidang hlan ah Matthai cauk hi a huappi in a tawite vun langhter hmasa ka duh. Matthai cauk kan zoh tikah hin hi thawngṭha ah hin a ngan pakhat le pahnih ah khin Jesuh a chuahnak kong a si. A ngan pathum chungah khin Jesuh tipil a innak kong a si i nihin i kan vun zohmi hi tipil a in dih bak in tukforh innak ding ca i ramcar chung i caan a hmannak kha kan vun zoh dingmi cu a si. I khikhi tukforh a in dih bak in khin a ngan panga kan phak ah khin Jesuh Khrih nih vancung pennak kong cawnpiaknak kha a thawk i cucu tlangcung cawnpiaknak kan ti. A ngan panga in khin pahlei hnih tiang khi cu kong cu a peh in a cawnpiakmi a si. Khi ah khin cu vancung pennak ahcun zeitindah kan nun awk a si timi kong a kan cawnpiak i a ngan 13 in 15 tiang kan zoh si si ahcun cu vancung pennak kong cu bianabia hmangin a kan cawnpiak i a ngan 16 in a donghnak lei tiang kan zoh si si ahcun Jesuh Khrih i vailam cung i a intuarnak ding kong le thihnak in a thawh ṭhannak ding kong le a zultu hna a zumtu hna nih hin cu vailam i a innak ding zong cu kan ruah i kan i nunpi i Jesuh Khrih hnu kan zulh tikah cu vailam kan i put a herhnak kong cu Matthai ah hin a kan hmuhsakmi hmanthlak a si ti te kha hmasa bik ah vun langhter ka duhmi a si. I a ngan pathum kan rel tikah Jesuh tipil a innak kong kan hmuh i hi tipil a innak ah hin Johan tipil petu Johan nih tipil a pek ti kha kan dihlak kan hngalhmi si. Pa Pathian nih vawlei ah a thlah hnawhchan rian ka ot cang lai public ministry timi a cawnpiaknak le vancung pennak kong phuan ding i a ot lai ah tipil a in a si. Cu tipil a innak ah cun Matthai 3:17 chungah Thiang Thlarau le Pa Pathian nih hihi Pathian Fapa a si timi hngalhpinak asilole Pathian Fapa a si ko timi tehte Pa Pathian le Thiang Thlarau nih an peknak zong kha kan hmuhmi a si. Atu i Matthai pali pakhat in kan vun zoh tikah hin zeidah kan hmuh colh kan ti si ahcun tipil a in dih cangka tein tipil a in dih cangka tein Jesuh Khrih cu Thlarau nih a hruai i ti a si. Thlarau nih a hruai i ramcar ah a kalpi i Satan nih rak tukforh dingah khan thlarau nih a hruai timi kan hmuhmi a um. Hika zawn ah hin Jesuh Khrih cu thlarau nih a hruai i Satan nih khuachia nih rak tukforh dingah a kalpi tikah hin Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si ko timi tehte langhnak ding caah si loin Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si ko ti cu tipil a innak ah khan fiang tein a lang ciami a si i Jesuh Khrih hi Pathian Fapa a si i zeizong vialte a sertu Pa Pathian i a Fapa ngeihchun a si i zeizong vialte a teitu, zeizong vialte cungah nawlngeitu a sinak langhternak ding ca tu kha a si. Satan tukforhnak le hnahnawhnak a tei khotu a sinak a langhtertu ding ca i ramcar chung i tukforh a in a si kha hika zawn ah kan hmuhmi a si. Hika zawn te pakhat te vun langhter ka duhmi cu Mathai pali pakhat kan vun rel ah hin cun thlarau nih Jesuh cu Satan nih rak tukforh awkah ramlak ah a kalpi timi bia kan hmuh. Hika zawn te hin kan dihlak i pumpak cio kan nun zongah hmanthlak i kan i cuanh dingah a kan hmuhsak rua tiah ka ruahmi cu Jesuh Khrih kha Pa Pathian i Fapa ngeihchun Pathian Fapa a si. Sihmanhsehlaw tipil a in dih tikah Thiang Thlarau nih a hruai i ramlak ah a kalpi i Satan i rak tukforh dingah khan a sianh kan ti lai cu a kalpi timi a si. Zumtu kan nunnak ahhin caan tampi cu cawnpiaknak bantuk zongah kan theih pah lengmang mi cu zumtu kan nunnak ah hin vawlei harnak kan tong lai lo i hnahnawhnak kan tong lai lo i zeipaoh te hi a tluang dih lai i kan lam hi pangpar cung phahmi lam bantuk a si lai tiin kan i ruah caan tampi a um. Sihmanhsehlaw Baibal nih hin atu le tu te a kan hmuhsak lengmang mi le a kan cawnpiak lengmang mi cu cuticun a si lo zumtu kan nunnak hi. Satan i rak tukforh awk i Satan tukforhnak tei awk ding caah silole Satan he hi vawlei ah hin ral aa do ding hi Pathian nih a rak kan tinhpiakmi a si. Cu Satan tukforhnak chungah cun Pathian i hneksaknak zong a um i cu hneksaknak cu in khawhnak ding ca zongah Pathian nih thazaang a kan peknak kha Baibal ah hin atu le tu te a kan hmuhsak lengmang mi a si. Tunai Baibal kan relmi James cauk chung zongah kan rel tikah cu hneksaknak kong cu aa telmi a si. Tukforhnak cu tei dingah Baibal nih a kan hmuhsakmi a si i cucu Fapa Jesuh Khrih nih a tei zong a teimi a si, a kan teipiakmi a si i zumtu nih hin tei dingah Pathian nih a kan duhpiakmi a si i hneksaknak tu cu in dingah hin Baibal nih a kan hmuhsakmi le Pathian nih a kan duhpiakmi a si. In khawhnak ding thazaang zong a kan pekmi a si ti hi kan dihlak vun ruah i kanmah le kan nunnak cio ah thazaang lak dingah sawm kaan duhmi hna a si. Hihi tipil a in dih i tukforh a innak hi kan vun zoh sisi ahcun Baibal chung biakam hlun zong ah khin hmanthlak a lang i cucu kan nun ah kan i zohchunh awk ding caah vun langhter ka duhmi pakhat te cu Israel mi pawl kha Egypt ram in an chuak i these ramcar chung i an luh hlan ah khan rili sen an tan. Khikhi rili sen an tanmi khi tipil innak hmanthlak langhtertu pakhat a si tiin hrilhfiahmi a um tawn i i cucu rili sen an vun tan dih bak cun ramcar chungah an vai i cu ahcun hneksaknak phunphun an in an tuar kha si. Bible hrilhfiah cheukhat in timi cu Egypt ram in Canaan ram va kalnak ding caah khin ni 40 lawnglawng a rau ding a si a rauh bik ah. Sihmanhsehlaw Pathian nih kum 40 chung ramlak i a vaihtermi hna zei ruang dah a si hnga tiah an ti. Cu hneksaknak zumtu kan nun hi vawlei kan nun chungah hin Pathian nih amah he kan i pehtlaihnak tharchuah lengmang ding, hneksak lengmang ding James chung te hna, Peter chung te hna i kan hmuh bantukin sui a tak le tak lo hneksak a herh bantuk khin kan zumhnak kan nun a sunglawi tukmi hihi thlarau kan nunnak zong hi hneksak lengmang a herhnak kong kha Baibal ah hmanthlak a kan hmuhsakmi a si. I hihi Mathai pali kan rel ah hin Adam le Jesuh hi vun tahchunh in langhter a si tawn i Adam kan timi Genesis i kan hmuhmi Adam ah khin Satan nih a tukforh ve hna i Satan tukforhnak an rak tei lo. Adam cu Satan he an i tonnak kha kan zoh tikah aa dawh ngaingaimi Eden dum chungah khan a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih le Satan an i tonnak cu ramcar chungah a si i Adam cu Eden dum chung i a um ah khan a herhmi vialte chambau loin a rak ngei dih. Lungretheihnak um lo, chambau loin a rak um lio ah khan Satan he an i tong. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu ni 40 chung rawl a ulh hnuah tamhal ngai i a um lio ah khan Satan he an i tong. I an sining kan zoh tik, a hmanthlak kan zoh tikah Adam nih Satan tukforhnak a rak tei kho lo. Cu ruangah cun Baibal chung kan zoh tikah minung vialte hi sualnak chungah a kan tlukpi thihnak zong cu Adam nih Satan tukforhnak a rak tei lo ruangah cun thihnak zong kan ing timi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih Satan a teinak kong hi hika Mathai pali chungin kan hmu i Baibal chung zong hin thawngṭha chungah le cawnpiaknak chungah hin hmun tampi kan hmu i cucu nihin ah zumtu nangmah le keimah kan nun ah hin Jesuh Khrih nih Satan tukforhnak a kan teipiaknak kan i zohchun ding le kannih zong Satan tukforhnak tei ding i Baibal nih Pathian nih a kan duhpiaknak kong kha a si. Mathai pali chung hi Satan tukforhnak Jesuh Khrih tukforh a innak ah hi hmanthlak pathum a um i cu pathum cu a tawinak tein zoh kan van i zuam hna lai. A pakhatnak kan hmuhmi cu hika zawn en Mathai pali pahnih in a hme pathum in kan rel tikah kan hmuhmi a si. Khuachia cu a sinah a ra i nangmah cu Pathian fapa na si ahcun hi lung hi changreu ah canter ngat tiah a ti. Hi lung hi changreu ah canter ngat tiah a ti. Kan nunnak ah hin hi bantuk Satan tukforhnak Satan nih nifate kan nunnak i a kan tukforhnak, a kan hlennak, asilole sualnak i tlu ding le tlau ding i a kan lemnak bia a si zungzal. Henry Nouwen timi pa nih cauk pakhat a ṭial i In the Name of Jesus tiah a ti i Reflections on Christian Leadership a ti. Cu cauk chungah cun Henry Nouwen nih a timi cu hihi Jesuh Khrih Satan nih a tukforhnak i a muru pakhat cu a ti. Minung nunnak ah hin santlaimi sinak, mah le mah aa bochan khomi sinak duhnak to be relevant tiah a ti. Mi nih rak bochanmi sinak duhnak tukforhnak phun a si tiah a ti. Pathian fapa na si taktak ahcun hi lung hi changreu ah canter hna ti hi nihin ah hin nangmah le keimah zumtu zong nih kan ton lengmangmi a si ee tiah ti a si. Phundang in kan chim a si si ahcun kan pawcawmnak ca, kan nunnak ca i kan herhmi, kan tamhalnak maw, kan duhhiarnak maw, kan nunnak nih a duhmi, a herhmi, ei le din, chaw le va, fenh le eih, hruk le eih ca i kan herhmi ca i kanmah i kan cawl, kan cangh, santlaimi kan sinak, rinh awk tlakmi kan sinak, ca i nifate kan nun ah hin kan ton lengmangmi tukforhnak a si ti hi hi hrilhfiah pakhat a si. Jesuh Khrih cu ni 40 chung rawl a ul i rawlṭam ngai in a um i thazaang der ngai in a um. Kan rawl a ṭam lio i rawl kan duh ning hi a tong ciomi nan si ṭheo lai. Kan ngakchiat lio ah hin Hakha ah khin tongva timi mi tongva ah ngathlei ngasio ah kan rak kal tawn i hlan lio ah cun ngakchia mah le hawi le kom rual tiin khin thaithawh zong ṭha ṭhi ei huaha lo chuncaw i put lo in kan kal i zei can dah kan rauh lai ti zong lo tiva kan kal i zanlei sang mui lai ah kan tluk. Kan tlun ah khin haithlan timi haithlan kan phan i mah hrawng ahcun thlang um hrawng hrang i ngapi an kio mi maw asilole meh an kio mi haw kha haithlan hrawng khan thli nih a run hranh i a haw kan theihmi cu ti awk ṭha lo. Zei paoh te hi kan mitthlam ah a cuan mi cu zei paoh te ei duh kha si. Ka chim duhmi cu kan rawl a ṭam tikah kan taksa nih a hiar tikah kan nun nih hin herhmi a ngeih tikah cu kan herhmi kan hiarmi kan herh lio caan kan duh lio caan i hmuh khawh ngeih khawh tuah khawh cu minung kan sinak ah hin a ummi si. Jesuh Khrih Satan nih a tukforh tikah a rawl a ṭam lio te ah khan Pathian fapa na si taktak a si si ahcun atu hi na rawl a ṭam tuk si kaw na ei hiar lio te si kaw hi lio ah hin hi na pawng ummi lung hi na hmaika mi lung hi changreu ah canter law vun ei tuah ngat ti khi si. Nu le pa u le nau hna zumtu u le nau hna kan nunnak ah hin kanmah le kan sining cio ah Satan nih kan hngalh lo karah kan hna in hin biathli a kan ruahmi le a kan tukforhnak bia cu Henry Nouwen bia in kan chim a si si ahcun to be relevant timi santlaimi sinak kan duhmi tuah khawhnak kan herhmi atu ah hmuh khawhnak ngah khawhnak ding caah zei paoh te tuah ngam zei paoh te tuah duh Pathian zumtu kan sinak Khrihfami kan sinak Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak zong kha philh thlau i kan herhmi kan duhmi a tlam a tlinnak paohpaoh a si ahcun ti i kan nun ah hin nifate Satan he kan i rialnak le kan i tonnak hmuh khawh lengmang a si. Kanmah le kan nunnak cu i tuak hmanh a si. Hika zawn in Jesuh Khrih a nunnak kan zoh tikah kha lung kha changreu i canter kha a caah a har theng lai lo. Pathian fapa a si, a tuah khawhmi a si. Sihmanhsehlaw kha lung changreu i canter i relevance tiah timi santlaimi sinak, amah te zeipaoh te aa tuah khomi sinak, a herhmi a herh caan aa tuah khotu sinak kha i thim loin santlai lomi, mah te zong in aa tuah kho lomi Pathian aa bochanmi Pathian fapa a sinak tu kha Jesuh Khrih nih aa tlaih. Caan tampi cu kan zumtu kan nunnak ah hin kan duhmi paohpaoh, kan herhmi paohpaoh, kan taksa nih a hiarmi maw, asilole kan nunnak nih a herhmi maw, kan khuasaknak ca maw, inn le lo ca maw, fen le ei ca maw timi kan herhmi ca he tiah kan i zuam i he tiah kan kawl kan hawlnak ah hin Pathian fa kan sinak, Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak kan thlau sual lo ding Jesuh Khrih nih hika zawn ah hin a kan cawnpiakmi, a kan hmuhsakmi si ti hi thazaang lak ding ah sawm kan duhmi hna si. Jesuh Khrih nih timi cu Cathiang nih pei minung hi rawl lawng in a nung kho lo, sihmanhsehlaw Pathian nih a chimmi bia paoh cu a nunnak a si lai tiah a ti. Deuteronomy a ngan pariat chung ta kha a lak i Satan tukforhnak cu Cathiang in Bible ca in a hei lehnak kha kan hmuh. Kan nunnak ah hin nifate kan pawcawmnak caah kan nunnak caah hin kan herhmi a tam liangluang ko lai, kan duhmi a tam liangluang ko lai. Sihmanhsehlaw zumtu kan nunnak taktak ah hin Pathian mit i a relevant mi si, mi santlai mi si nak ding caah cun amah Bawipa Pathian bia, amah Bawipa bia lawnglawng hi kan nunnak a si i amah Bawipa he naihte i i hawikomhnak lawnglawng hi kan nunnak ah thil biapi a si zia hi kan dihlak a thar in ruat ṭhan in thazaang lak ding ah sawm kan duhmi hna a si. A pahnihnak tukforhnak cu a hme panga in pasarih zawn ah khin kan hmuh i hi pahnihnak a voihnihnak tukforhnak ah hin Satan nih a timi cu a hme paruk ah khin nangmah cu Pathian fapa na si ahcun vawlei ah khin vung zuang tuah tiah a ti. Biakinn a cung sannak in khin vawlei ah vung zuang law Psalm number 91 kha Satan nih cun aa lak ve i cu Pathian bia ṭhiamṭhiam cun a timi cu Pathian nih vancung in a vancungmi kha a chimh hna lai i na vung zuang lai i khawng deng loin zeiti hmanh i um loin an in domhtlaih ko lai dah kaw Pathian fapa na si taktak ahcun tiah a tukforhnak kha kan hmuh. Hika zawn ah hin Henry Nouwen nih a timi cu to be spectacular tiah a ti. Hihi tukforhnak hi to be popular tiah a ti. Zumtu kan nunnak ah hin Khrihfami kan nunnak ah hin caan tampi cu midang nih rak cuanh i midang nih rak zoh aw anih cu a va mak ve, anih cu a thiam ve, anih cu aa pumpe, anih cu timi midang nih rak zoh i rak thangṭhat awk ding ca i kan nun a leng i langhter ding caah hin kan nun caan tampi um. Cucu Satan nih a duh ngaimi, Satan nih a kan tukforhnak ah a hman tawnmi a si. Pathian fapa na si ahcun hi biakinn hin vung zuang tuah ngat. Na min a thang lai. Na popular lai. Mi nih na kong an in ceih lai. I caan tampi cu kan nunnak han zumtu pumpak kan nunnak zong han min than, min ṭhat, mi nih rak thangṭhat, mi nih rak conglawmh, mi nih anih cu ti i rak zoh, midang tampi i rak thangṭhat awk ding ca kan nun, kan nun, kan persona tiah Mirang nih an ti. Kan persona a leng i kan nun kan langhtermi hi midang nih rak zoh i zoh dawh ding ca, midang nih rak thangṭhat awk ding ca lawnglawng ah hin kan nun caan caan tampi a um. Pumpak kan nun i cuan hmanh u law, i zoh hmanh u law, Jesuh Khrih a nunnak ah kan hmuhmi cu a timi cu Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu van heksak hlah a ti kha tiah a ti. Kan nun ah hin kanmah ṭhatnak ding caah, kanmah laknak ding caah Pathian bia kha kanmah duhning hoih in kanmah seremnak in chimphuan maw, hman maw, a sullam hrilhfiah in maw kan chim, kan rel caan caan tampi a um. Cucu Jesuh Khrih i tukforhnak nih a kan hmuhsak i a kan cawnpiakmi hmanthlak kan i zohchun awk, kan i bih awk ding caah a kan hmuhsakmi cu zumtu kan nun hi midang nih rak cuanh i midang nih rak thangṭhat i popular menmen si dingah si loin Pathian bia chung tu ah khan thukpi in hrambunh i amah Jesuh Khrih he naih tein thukpi in pehtehnak ngei i kan nun hi sullam ngei i kan nun ding ca a biapi tukmi a si. Phundan kan chim a si si ahcun cu bantuk Jesuh Khrih Satan nih a tukforhnak cu hi biakinn hin vung zuang tuah, na min a thang lai, zeipaoh te nangmah tein na tuah khawh dih, nangmah nih hin zeipaoh te hi Pa Pathian bawmhnak hau loin na tuah khawh dih, nangmah na min a thang lai ti khi si. Jesuh Khrih nih hin Warren Wiersbe nih commentary a ṭialnak ahcun Jesuh Khrih nih stuntman timi ke zei kan ti lai, movie te hna zongah kan hmuh i zeipaoh te a tuah khotu stunt tiah an timi ke a popular ngaimi popular si kha Jesuh Khrih nih a rak i thim lo. Jesuh Khrih vawlei ah a rat tikah hin amah le amah popular si dingah a rami si lo. Cucu Bible chung hrim amah nunnak in kan hmuh i Johan Thawngṭha a ngan pakhat a hme 14 kan zoh tikah bia cu taksa a cang i kan lakah khua a sa tiah a ti. Kan sining aa hrawmmi a si. Filipi 2 chung zong kan zoh tikah Pathian tluk si awk kha hramhram in aa zuam lo i minung sinak tu kha aa hrawm tiah a ti i kan sining aa hrawmmi khi si. Amah te i popular si ding ca le midang nih rak thangṭhat i midang nih rak conglawmh ding ca kha Jesuh Khrih i vawlei a rat hnawhchan si loin nangmah le keimah kan nun i hrawm ding khi si. Henry Nouwen nih a timi cu hi he pehtlai in hin a hei pehtlaihtermi pakhat cu vawlei ah kan nun tikah hin zumtu kan nunnak ah hin Pathian rian Khrihfabu chung i kan nunnak ah hin ministry kan timi hi minung pakhat nih minthannak ding min langhnak ding ca pakhat nih va ṭuan dih awk phun khi a si lo. Ministry kan timi hi a hrawm in ṭuanmi a si. Khrihfabu chungah member pakhat cio hi Pathian nih a kan hman khawhnak, Pathian nih a sunparnak ca i a kan hman duhnak tampi a um i ministry kan timi hi Pathian rian kan timi a ho paoh nih ṭuan dingmi a si. Minung pakhat lawng nih min langhnak ding ca ṭuan ding a si lo i Khrihfabu chungah member pakhat cio hi amah Pathian rian ca a kan kawhmi kan si. Kan dihlak te hi amah Bawipa rian ah amah Bawipa rian ah aa pumpe ding le Bawipa rian ṭuanṭi ding ah a kan sawmmi kan si ti hi a kan cawnpiakmi a si. Tukforhnak a pathumnak hika zawn ah kan zoh tikah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Satan nih tlangsang cungpi a kahpi vawlei cung ram vialte a hmuhsak i a timi cu na khuk i bil law voikhat te na ka biak a si si ahcun hi vialte ṭhawnnak le rumnak hi kaan pek lai, nangmah ta si lai ti si. Mi ṭhepkar te si ko. Henry Nouwen nih a timi cu hi hi to be powerful timi mi ṭhawng, mi lianngan, mi thil ti kho si duhnak tukforhnak a si ee tiah a ti. Satan nih Jesuh Khrih kha voikhat te na khuk i bil lo rak ka bia ti a si. Nifa kan nunnak ah hin cu bantuk ngaingai in na khuk i bil biak ti hi Satan aw kan thei men lai lo. Sihmanhsehlaw kan nun nih a tonmi kan nun ah hin cu bantuk i voikhat te rak ka bia asilole voikhat te hnu chit ding, Pathian hnu chit ding hi tukforhnak kan ton caan tampi um men lai. Whisby nih timi cu Jesuh Khrih kha Satan nih vancung pennak silole Pa Pathian pennak chung i luh dingah khin lamphawk in luh dingin a fial eh ti si. Shortcut lamphawk in luh ding le lamphawk i kal dingah a fial ti si. Caan tampi cu zumtu kan nunnak ah hin hi bantukin hin kan nun ah kanmah ṭhatnak, kanmah seremnak, kanmah hnangamnak, kan diriamhnak ca a si si ahcun kanmah nih zei kan ti lai, mi va iap khawhnak ma mi kan duh ning i va tuah khawhnak ca a si si ahcun lamphawk in kal, lamphawk nun hi kan nun ah tampi a um tawn. Phundan kan chim a si si ahcun Jesuh Khrih hnu kan zulh tikah hin a sunparnak lawnglawng kha kan cuan i cu a sunparnak le a thluachuah le cu min ṭhatnak le cu bantuk kanmah ca ṭhatnak lawnglawng cu kan ruah tawn tikah zeitin in dah cu a sunparnak cu kan hmuh ding a si timi ruat loin kan nun caan caan tampi um i Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu Bawipa na Pathian lawnglawng na biak lai i amah lawnglawng hi na rianh lai ti hi Satan sinah a lehmi a si. Phundang in kan chim a si si ahcun nihin bantuk caan ah zumtu nangmah le keimah nih hi bantuk Satan tukforhnak, Jesuh Khrih tukforhnak chung i kan hmuhmi ah hin kan nun ah thazaang kan lak awk ding ca le kanmah le kanmah thlalang i bih awk ding ca i a kan cawnpiakmi cu amah Bawipa Pathian kan thinlung kan nunnak a dihlak i biak i zeitik caan paoh amah kha hmasa bik ah chiah i amah kha hmaisuang bik ah chiah hi a kan cawnpiakmi a si zungzal ti hi kan dihlak thazaang lak ding i sawm kan duhmi hna a si. Hi a pehtlai hin Henry Nouwen ṭhiamṭhiam nih a chimmi ka uar ngaimi pakhat cu Khrihfabu tuanbia zoh tikah hin Khrihfabu hruaitu tampi nih hin hi nawlngeihnak mi va iap khotu sinak, a ṭhawngmi sinak hi politics lei a si zongah, raltuknak lei a si zongah, chawleh chawhrawlnak lei a si zongah, asilole nuncan ziaza le thlarau lei nun kan ti zongah hin to be powerful timi mi ṭhawng sinak, mi lianngan sinak hi kan zuah kan zoh lengmang ruangah le Pathian i a sunparnak, Jesuh Khrih a sunparnak lawnglawng kha kan zoh lengmang ruangah Satan tukforhnak chungah sualnak ah kan tluk tawn lengmang nak a si ee tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a nun kan zoh tikah fiang te i a kan hmuhsakmi hmanthlak cu Pa Pathian he naih te i pehtlaihnak le cu Pa Pathian chungah cun hram thuk pin bunh i Pa Pathian nih vawlei a thlah hnawhchanmi rian kha thlau lo te tlolh lo tein i nunpi ding tu kha Jesuh Khrih nih aa tlaih zungzalmi a si i cucu nihin zongah hin zumtu kan nunnak ah kan i nunpi dingah biapi a si ti hi thazaang lak dingah sawm kan duhmi hna a si. I a donghnak ah khika zawn ah khin kan vun langhter bantukin kan nunnak ah hin mi santlaimi mi nih rak herhmi si ding i he tiah kan i zuamnak nakin thlacam nun te he amah Pathian he tu hin hawikomhnak ngei i Pathian sin i kan nun ap ding a biapi i zumtu kan nunnak ah hin popular si ding midang nih rak cuanh i midang nih rak thangṭhatmi sinak nakin kan pawngkam ah kan keh kan or ah kan minung hawi dang he zumtu hawi dang he amah Bawipa rian ah hin hmunkhat te thazaang a chuahṭimi Bawipa rian ah aa hrawm tein mah le sining cio i pumpeknak a ngei khomi kan si khawh ding le Khrihfabu chung a si ahcun a leng kan nunnak zong a si ahhin kan i hruainak le kan nun ah hin nawl ngeimi a ṭhawngmi sinak lawnglawng kha i timh si loin kan nunnak ah hin Pathian nih zeitindah a kan hruai i zeitik dah amah caah hin nung hna seh ti a kan duh timi tu hi ruat in kan pawngkam kan keh kan or caah Pathian nih zeitindah a kan hman duh ve a kan hman khawh ve ti hi kan nunnak ah biapi ah chia ding hi Jesuh Khrih tukforh innak i hmanthlak kan hmuh khawhmi si seh law kan dihlak nih cu Jesuh Khrih i a kan teipiaknak cu i zohchun in nifate kan nunnak ah Satan tukforhnak a tei kho i kan nun sullam ngei in a nung i Bawipa sunparnak ca a nung khomi kan si khawh nakhnga a ṭhami um ahcun Bawipa nih kan dihlak ca thlua kan chuahpiak ko seh. Nihin Bawipa kan thangṭhatnak cu vial cun kan donghter lai i nihin ah Pathian nih damnak a kan pek i hi biakinn thiang chungah kan rak phan kho hna hmunkhat te ah kan i hawikom hna Pathian bia in thazaang kan la ṭi hna. Zarkhat chung kan tlon kan lennak le kan um kan kalnak zong Bawipa nih lam kan hruai cio seh law hmaizarh ah dam tein tonnak caan ṭha Pathian nih kan pe cio ko seh. Kan dihlak kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai thluachuah pek kan caan kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanram toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Nihin Bawipa tlang thiang ah a ra i hmunkhat te ah Bawipa a thangṭhat ṭi i Bawipa bia aa hrawmmi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lam hmuhsak cawnpiaknak cu atu le dong lo tiang hmun camcin ko seh. Amen. Pathian bia lawng a si. Nu le pa nih kan fale hi nitin kan cawnpiak ding hna cu a nung Pathian bia lawng a.